Sorry to interrupt your little tea party, but aren't you supposed to be doing something like creating a perimeter on Mars? Ma'am, the situation is under control. What situation? You sitting in your car? Where's the rest of you? The rest of what? Your team, squadron, whatever you call it. Don't tell me they just sent you two. As I told you, the situation is under control. Now go back to the house where it's safe. Oh my God, this isn't some milk thief. He's criminally insane. Ma'am. They call him the butcher. We are aware of his gangster name and the things he has done. Then at least have some urgency. Do something. What's the worst you can do? Butcher us? That can be arranged. Ma'am, I'm not afraid of him. Lo muntu qualify for into park ma 500k. Good. Yabona wena kumnandi ukwenza business nawe. Sakufonela xa ndi-ready for phase 2. Yazi uthulane uyifakile imali lebe ndiyifuna. Inye nje into sendilindele ubana ndifumane imiyalelo wandikhulule qha. Shoma lati. Shota kini. Sibane sibaya kanjani? No, ngiyaphusheka. Ne. Chekish. Nale buku lakho from sponsor Hester. Told you pay good. No, ifresh. Yeah, plus bencinga manje king ba. Lapha estratini yabo. Sibakali man basikhona yabo. So you wanna go up in the ladders? Man. Ithi ngizama ngento ezincane nje. So uyaziprova and then ndikunika more. So awukazimisela imali. Yeah? You wanna look at me when I face your fears. Xa noqala basiyazana. Kaloku ndithetha nawe emnxebeni. Hayi. Uyabona mina ndingumalume walantwana uThabiso. Nantsi kaloku ichane upalisa lo wakho. Wena ndanditheni ku ndandingachonga uzawuva ngam xa ixesha lifikile loba sithethe mandibeke litsole into yobana akho nto sayenza ixoxa nawe apha funa ukubona phuma uphele undivile nje Sitshilo sathi apha yindlu engcwele le wena umaluselungileyo kungani na ke mna ke yile mfundo yiyo thanjiswa wami kuzafuneka ngoku undikhuphele ngaphandle hayi umaluselungileyo akayenzi lonto leyo yena sel so amatanyula aqina okay since ukhona into eziqinayo how about again ipool 101 ne4k and feeling we phaku so thini ya wena uthethe nonsense man ndiyile pha uxabiswa ngixelela buxelela bashiya imali yami wena since undibona ndidressa fence ucima phone man ngifeza Christmas nika ama present yeah